Wabarakatuh. Syukur alhamdulillah kita sama-sama bertatap muka lagi di kediamannya Ibu Vita bersama istri dalam keadaan sehat walafiat. Salawat dan salam kita sama-sama sanjungkan ke baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan segala mahfirah bercucuran ke arah beliau, sahabat, dan insya Allah kepada kita umat yang masih setia menjalankan syariatnya. Amin. Yang kami hormati Bapak Kasi, Bapak RT, Ketua LPM, yang kami hormati Imam Masjid Miftahul Jannah, Ketua BTM, yang kami hormati Bapak Ibu calon haji, yang kami hormati kita pe orang tua yang ada di dalam rumah, di luar, tapi pokoknya samua jo, so nyanda kita sebut satu per satu, tapi tidak mengurangi rasa hormat kami. Yang kami hormati, sapa, Mbak, namanya, Mbak? Indri, Bu. Ah, Ibu, so bersuami apa belum? Belum, Ibu. Ah, Nona, bukan Nona, Mbak. Nah, Mbak Indri. Soalnya dia dari Jawa Barat, yo. Bukan, Ibu, Sumatera Barat. Oh, orang Padang, orang Kota, ya, orang Padang, yo, orang Kota Galuh, yo. Ya, sip. Yang kami hormati, kita sudah lupa kasiang. Pengurus arisan malam Jumat yang tidak, apa, so walaupun sakit tetap datang, ya, karena memang so tanggung jawab. Mohon maaf, mungkin ada pertanyaan, "Oh, uleh, baru ini Ibu Sangadi ada datang. So 4 minggu kita nyanda baku dapa di tatap muka ini." Harap maklum jo, karena bukan kita ada pilih kasih, Deu. Cuma karena di, apa, kelompok satu baru mulai. Jadi kita mo lia ada perkembangan atau bagaimana. Nanti bagitu lei pa torang ada kelompok dua, kong ada yang baru, pasti kita sering hadir lagi. Baku ganti dorang bilang dang. Seperti itu. Ada beberapa hal yang kita akan sampaikan, ya. Karena kita 4 minggu nyanda hadir di sini, tapi memang harus kita bahas. Satu, ya, kita pe maksud, kalau mo koreksi pa kita, ya, kita harus hadir di sini. Nyanda ada kita, kong ngoni mo koreksi pa kita. Kita pe suka bakoreksi pa kita, kita ada dudu di sini. Jangan nyanda ada kita mo bakoreksi pa kita. Ya, kita lebe bagus to the point. Kalau nyanda, pigi pa kita pe rumah karena bebas. Bebas bapain pa kita. Ya. Dari kita jadi sangadi ini dia, yo. Ya. Deu mo dodi yau yaku, Deu. Dari sangadi di puntak pa kita ini dia, cuma tapegang bagini, eh. Cuma no ikat dong ite. Deu mo dodi yaku nyanda. Nyanda batingka laku kita. Ya. Sama skali nyanda. Nyanda sama skali kita. Tanya jo, selama kita ada jadi sangadi tong Bolango ini ada mo anu pe aku, mo sombong aku. Apa pernah kita mo tanya apa itu yang ada sumbangan, apa kita pernah tanya? Kita nyanda pernah tanya. Kita kase bebasan. Itu pun ada mo tau kalau dorang bacerita pa kita. Ya. Nyanda pernah. Kita bilang, ya, mo koreksi pa kita, kita ada di sini supaya kita tahu apa sebenarnya. Nyanda ada kita kong mo koreksi pa kita. Karena nanti penyampaian masuk ke kita laeng lagi. Ya, itu kita pe maksud. Silakan koreksi pa kita, bebas kita depe orang. Dari dong muni udah doi aku, Deu. Dari kita pe sangadi cuma tapa ini di sini ya, di pundak pa kita. Deu nyanda kita bawa mati. Yang torang mo bawa mati itu cuma torang pe cara bicara pa orang. Ya. Mo babi, torang pe mo baku dapa kamari senyumnya. Cuma itu mo bawa mati. Itu dorang, nyanda ada orang bilang, "Oh, ite kis," nyanda ada. Nyanda. Kita bukan depe anti mo bakoreksi, nyanda, lebe bagus supaya kita tau, oh, no isara dega iaku. Itu salah kita. Itu. So, itu persis lagi kita ada pigi Jakarta, pigi di Jogja. Masalah pergantian lagi ini kadus. Kita lagi, ya, dorang lagi pasti uleh. Kecamatan pasti batelefon pa kita. Asisten satu pasti batelefon pa kita. Pak Kabid pasti bakatelefon pa kita. Karena kita ini, dorang ada kerja sama. Kita so bilang, kita nyanda pernah menutupi datang pa kita pe ruma bakoreksi pa kita. Nyanda sama skali kita. Jangan seakan-akan, "Eh, iko sangadi aka de unda iaku, iko de no jadi." Jangan kasiang, ya. Jangan. Jangan bicara bagitu. Dika. Dari kita ada jadi kami sangadi ini, mo dadi aku deu. Kita badiri, kita pe sangadi. Kita pe keluarga nyanda badodigo. Nda. Kita bicara bagini karna so punung kita pe talinga. Koreksi pa kita, koreksi. Kita terima. Ya. Kita tanya, masalah itu penjagaan yang ada di pos di sana, pernah nyanda kita kase berhenti? Kita tanya pa Made, pernah nyanda? Pernah kita tanya? Pernah kita kase berhenti? Nyanda toh? Nyanda pernah kita kase berhenti. Jangan jadi bilang kita ini gagal menjalankan perdes. Jangan kasiang. Karna ada buat perdes rame-rame torang, deng BPD kwa, eh. Kita kiapa? Kita nyanda pernah telepon pa sapa. Dan itu uang pun yang ada di situ, demi Allah, kita nyanda pernah batanya pa Yuni. Ya. Nyanda pernah. Nyanda pernah kita batanya. Cuma kita pe pesan pa Yuni, pegang itu doi, kalo ada apa-apa, yo doi itu jo ambe kong kase bae-bae akang itu pos, bekeng akang itu apa de pe nama itu, eh, unu koki palang ya ite. Kita nyanda pernah. Silakan bajaga. Kita so pernah koordinasi dengan Sangadi Lalo. Tapi dia bilang nanti Ibu Sangadi torang rame-rame pigi pa bupati. Nanti tunggu pa kita, dia bilang Ibu Sangadi, torang dua rame-rame. Mo bagimana itu torang pe jembatan? Karna itu dorang pe jalang, de pe warga pe jalang. Kita mo tunggu pa dia. Karna itu kita deng dia so bacirita, bukang kita mo kase biar. Jadi jangan seakan-akan awe kita ini dia, eh, nyanda bakarja. Tuh. Kita kurang mo tunggu Sangadi Lalo. Dia bilang, "Ibu Sangadi, nanti kita torang dua menghadap pa bupati." Mo bagimana itu jembatan itu dia? Karna itu dia, de pe warga lagi mo bajalang akang, umpaka dia mo balayu pigi di Onukopa ite. Mana itu? Di lapangan itu, kan deu. Tetap dia mo bajalang bagini. Jadi, po sabar, jangan seakan-akan kita ini dia, apa eh? Kita bilang kita nyanda pernah, nyanda pernah kita mo batasi ngoni mo bapa ini pa kita nyanda. Kecuali kita ini kasiang kong mo datang di rumah, oh, no, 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 langsung mo basigar, mo langsung batandu-tandu kita, nyanda. Kalo iaku no isara, protes pa kita. Jangan cuma di belakang sana. Tuh. Dua, ya. Kita, ya, kita so bilang, kita pe jabatan ini sangadi masih lama, au, ya. 2030, ya. Jadi ule di kapa ule mo lis so, mo balis, eh. Sapa pun di Indonesia ini dia tidak melarang warga Indonesia itu mencalonkan bupati, gubernur, presiden, ya, apalagi sangadi. Nyanda, bebas. Kecuali de mo mata no gila. Ya, tapi kasi masih waras, silakan. Cuma kita bilang, kita pe jabatan ni au masih lama. Yo. Jadi kita mohon, apalagi di lingkaran ini, di lingkaran pa kita ini, aparat, masih lama torang. Masih lama kita. Jadi jangan ule, ko so mo balis, ule. Dan perlu kita bilang, mari jo, torang sama-sama mo bapikir, mo bagimana supaya torang pe Desa Lolta Bolango ini lebih bagus. Yo, lebih bagus. Jangan mo kaluar opini di sana, so mo balis, so mo bacalon sangadi. Ya silakan, monggo. Nyanda apa-apa. Bebas pa kita. Mo balis. So dusun satu kota ki A, dusun dua ki A. Kita nyanda sapa, tapi kalo namanya hati bersih, dorang mo datang lapor pa kita pe rumah, sayang. Ya. Ya. Tapi inga, masih lama dan kita nyanda tau kita ini kasiang ada badiri bagini mo sampe 2030 dek ko tangku. Sapa tau kita tahun depan atau mungkin mau aku mate. Jadi jangan dulu. Malah kita bilang, mari jo torang dulu, bagimana torang mo bangun ini Lolta Bolango su lebih bagus. Masih kuat kita baru 2002, baru 2025 baru mo klar. Kita badiri di sini baru 3 tahun setengah. Cuma karena ada masalah sadiki, kong langsung, "Oh iya, aku mo calon." Ih, silakan. Tapi kase abis dulu. Insya Allah kalau kita masih umur panjang, kase abis dulu kita pe jabatan. Baru silakan, ule, nyanda sapa ule mo balarang. Dari itu haknya warga negara Indonesia yang baik. Silakan. Dari pasti omongan baik, kalau kita pe hati bersih, ada orang datang melapor pa kita, "Eh, no balis so do." Apa, dang ini ada lagi. No ba, no kopa ite, no inbox. "Eh, bagitu, bagini, bagitu." Tala, oh, mapiano maraba. Bagus itu. Nyanda masalah pa kita, silakan. Bebas pa kita. Nyanda masalah. Kita so mo bilang, karena memang ini apa? Ini dia so mulai ada dang maksudnya. So maso di Lolta Bolango. Cuma kita kase inga. Kita pe jabatan, kalau nyanda percaya lagi, no ule pi tanya ule kecamatan. Ya itu Yunianti Marex itu dia, tahun berapa dia mo kelar? Kalau nyanda percaya, tanya jo. Kalau nyanda lagi cukup percaya kecamatan, berapa ko ite? Ko bupati, kita pe SK. Wah, abis tahun berapa? Silakan, monggo. Dari kita dengar, itu sangadi itu ada jabatan 2 tahun, apa, penambahan, nyanda diperpanjang. Oh, yo, la haula quwata illa. Kalau memang ule ko nyanda percaya, monggo, bebas batanya di sana. Nyanda kitanya, bebas batanya sana. Dari dorang yang kase kaluar SK, perpanjangan 2 tahun pa kita. Bukan cuma kita katu, 200 desa sangadi. Itu. Jadi, kita mohon, jangan dulu bapikir, malah kita minta, apalagi pa kita pe aparat, yo, kong punya niat, yo, kita pe maksud, bapikir dulu bagimana torang mo kase bagus akang torang pe desa Lolta Bolango. Itu. Dan kita bilang, kita baru ini, tapi torang so desa mandiri, kasiang. Nyanda tinggal diam, kasiang kita. Kong kita nyanda pernah otak-atik masalah itu. Apa dong sumbangan pa kita? Nyanda, kasiang. Ya, nyanda sama sekali. Kita so mo blak-blakang skarang. Dari no, so punung kita pe talinga. Seharusnya kita nya bicara bagini. Tapi, ya, ko angka ko kesabarannya. Ya. Terutama kita pe aparat, ya. Kita bilang, kita semua bilang, akhir-akhir ini memang kita seharusnya ada, tapi kita semua terus terang. So nyanda mo iko ki rapat pun so nyanda. Kita nyanda ada konfirmasi bagaimana. Ingat, Anda digaji oleh negara. Kalau Anda marah pa kita, silakan. Tapi ngoni pe tanggung jawab, pigi di balai desa. Ngana mo tegur pa kita deng nyanda, terserah you. Ya. Tapi ngana pe tanggung jawab karena ngana digaji, bukan gratis ngana. Kalau memang ngoni kosong nyanda mo suka karja deng kita, silakan bikin surat pengunduran diri pa kita. Silakan. Kita tidak memaksa karena masih banyak di belakang pa kita mo suka babantu pa kita. Silakan pa kita. Tapi jangan cuma gara-gara cuma satu orang, kong lain bilang, "Kiapa dia bilang tu kiong kong kiapa nyanda?" Mo jadi apa kita pe aparat nanti? Mo siapa pun pa kita. Kalau boleh mo kerja di kita, monggo. Kita nyanda pernah kwa kasi beban apapun, nyanda. Cuma memang kita, kalau memang kita mo bela kita pe masyarakat, kita pe apa, kita memang agak keras. Mo liga-liga dang. Tapi yang menurut kita itu memang kita pe karakter seperti itu. Nyanda. Memang seperti itu kita. Akang dorang bilang pambajalang. Jadi kita bilang, cuma kita nyanda, cuma no, so pulung ta pe talinga. Dan kita punya batas. Kalau cuma kase biar no, seakan-akan seolah-olah, oh iyo, karena kita kwa ngana jadi bagini. Ika au ah. Mate mo mata, ure mate. Kasiang. Kita so bilang, kalau se memang so nimau mo karja deng kita, silakan. Tapi jangan mempengaruhi yang lain-lain, yang lain. Kiapa dia boleh, kong kiapa kita nimbole? Mo jadi apa? Dari torang samua itu aparat desa, sangadi, sekdes, so, sampe di urutan itu digaji oleh negara. Itu. Nyanda gratis, mungkin dulu iya, gratis. Tapi sekarang nyanda ada yang gratis ini dia. Ya. Jangan kwa sana kamari deng motor, padahal ada di balai desa, so tau-tau sana kamari. Oh, begitu ya. Jangan, jangan pake itu pandang enteng, ya. Jangan pake itu pandang enteng. Mo mata udah. Kita so bilang di sini, kita badiri di sini. Cuma kwa, itu sangadi cuma di sini, kasiang. Nyanda, kasiang kita mo. Dia aku nyanda pa ini kita. Nyanda dorang bilang onu ko pai. Ah, ite, dia no manggage aku deu, kasiang. Nyanda kasiang. Cuma karena Allah menitipkan pa kita, yo, ada kase kepercayaan pa kita kong ada jadi, ya. Biar lagi mo make no puluhan juta, kalau Allah tidak menghendaki, nyanda mo jadi, kasiang. Karena Allah menghendaki, oh, ko jadi. Ya, nyanda mangkage kasiang kita. Jadi ngoni pikir mangkage nyanda kasiang. Ngoni kok bilang, ngoni lihat tiap hari kasiang kita. Da orang nyanda tahu kalau kita tu sangadi. Jadi dika mo mata au. Itu. Ketiga, masalah ini apa? Penjagaan. Kita so bilang, memang setiap kelompok ada apa, koordinatornya, itu Limas. Tapi seandainya Limas ko nyanda ada, kan itu kadus ya, kapala dusun boleh. Nyanda bekeng turung akang derajat itu kadus mo pigi di rumah. Nyanda. Ya, nyanda. Karena torang kerja sama, deng itu ada bajaga itu bukan sangadi Yunianti Marex pe mau, kasiang, dari Bapak Presiden pe mau. Bukan kita pe mau bajaga itu, bukan. Jadi kerja sama yang baik. Jadi biar betul di situ itu ada Limas. Tapi kalau seandainya Limas kok ada saki udah. Umpaka kita mo pikir lagi kasiang ko mo suru. Akang mate no ngonda. Jadi minta tolong kita pe maksud, setiap wilayah itu ada kadusnya, ada RT-nya. Gitu. Itu kan depe tanggung jawab juga. Namanya kerja sama. Nyanda bekeng turun derajat itu mau kase tau nyanda au ah. Coba lihat tadi malam, ada bajaga cuma empat orang. Padahal di jadwal di situ ada delapan. Mo kase tau kamari, oh, aka, ada depe koordinator, udah kasih ya. Kita. Kalo gak samua bagitu cara berpikir, so kurang bagimana kasiang. Jangan, dika pake itu pandang enteng, mo mata mate. Ya. Jadi kita bilang, memang nyanda ada banyak kwa cuma bagus di muka pa kita, we, mo pia. Di muka pa kita pe bagus. Tapi ko balakang, semua bakelompok-kelompok. Silakan bebas bakelompok-kelompok. Cuma kita bilang jangan sekali-kali menyinggung pa kita. Itu. Dari kita pe hati bersih pa ngoni, kasiang. Bersih kita pe hati pa ngoni. Walaupun ngoni berapa-berapa kali babicara pa kita, batunjung-tunjung seakan kita ini ngoni pe apa, tapi tetap kita maafkan pa ngoni. Karena kita pe sifat bagitu. Berapa kali ngoni tunjung pa kita, wali babataria di jalan nah, tapi tetap kita maafkan. Kita nyanda ada sifat pendendam, kita pe manusia. Jangan cuma di muka pa kita kan mana, jangan seakan-akan seolah-olah bawa-bawa dulu, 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 dulu. Jadi kita nyanda pernah. Jadi kalau seandainya di sana kong mo buka, monggo silakan. Silakan. Silakan buka. Kita nyanda pernah. Selama ini kita nyanda pernah mo bilang, "Berhenti itu pa ini." Nyanda pernah to, Made. Nyanda pernah. Kita nyanda pernah batanya apa-apa pa Made. Nyanda pernah kita. Kita kase kepercayaan. Masalah masjid itu, kalau ada orang basumbang, yo monggo silakan. Nyanda mo bapaksa kita. Jangan sadiki, "Ini kwa boleh kwa ambe dari sini, ini boleh." Nyanda pernah. Keikhlasan pa torang, karena itu pahala torang mo bawa mati. Bukang itu jabatan, bukang itu oto, bukang itu onuan, nyanda ada. Karena torang pe jam, apa, amal jariah yang torang mo bawa mo mati. Jadi kita nyanda pernah mo bapaksa, "Weh, ini bagini, bagini," nyanda. Terserah. Kalau ngoni kong punya kelebihan, silakan. Tapi namanya kong kita nyanda. Biarkan berjalan dengan apa adanya. Allah lebih tahu mo gimana nantinya itu masjid itu. Tapi alhamdulillah, walaupun kita dengan nyanda ada doi di tangan, kita baske bajalang itu dengan apa? Jaminan iaku ko iko. Kita bilang ambe jo, mo bagimana jo nanti kita nyanda mo lari pa ko. Kau, apapun kita bilang ambe jo pa ko, nyanda mo lari kita, cari jo pa kita tong lango. Yang penting tu masjid itu mo kelar. Nyanda pernah kita mo bapaksa. Jadi jangan bilang, "Itu kwa boleh kwa mo ambe dari sini." Oh, ini dika do. Sudah jo. Nyanda ada depe apa, depe pahala kalau kurang mo paksa-paksa orang. Kalau seandainya ko mo ikhlas dalam hati mo basilakan. Bagitu. Ini masjid aja kurang bagitu. Gimana torang mo minta dalam segi apapun? Kita sebenarnya pernah nyanda kita bakata-kata bagini? Nyanda pernah kita. Dari kita lebe banyak, oh, haera ko guranginya. Pe basar kita pe guranginya ini dia. Kalau kita dendam, dari awal kita jadi dega, kita samua tembak, ting, ting, ting. Yang nyanda deng kita. Tapi apa? Nyanda. Karena kita, oh, haera mo mata. Kita pikir mate muni aku. Tapi orang pe dendam pa kita luar biasa. Kalau dia masih setia, dia masih mo pake, dia boleh mo baku kerja sama deng kita, yo, monggo. Tapi bikin apa kasiang kong cuma bagus di muka, di belakang mo batembak pa kita? Kong so mo ba lis, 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 lis ini. Yo, udah, nyanda sapa udah mo balarang, tapi kase abis dulu kita pe jabatan. Dega nong ite dega konako, mohon maaf mungkin, ya. Dan kita bilang pa MC, ya, kalau seandainya ko sangadi atau sekdes atau sapapun terakhir badiri di sini, nyanda ada sesi mo ulang badiri. Kita mo bicara, nyanda ada. Stop itu, ya. Ada aturan. Kalau suka bicara sebelum sangadi atau sekdes atau siapapun yang suruh badiri di sini, silakan babicara. Nyanda itu sangadi so bicara, nyanda sekdes so bicara, baru bicara. Jadi, ada aturan, ya. Jadi, kalau mo suka mo bacurhat, sebelum tanya, itu siapapun MC, ada mungkin mo babicara, ada mungkin, "Oh iya, aku." Ah, silakan. Sebelum pemerintah desa yang terakhir bicara. Jadi, pake aturan sadiki, ya. Ya, dega nong itu noko nako. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.